Поро кече лийже чылалан! Таче Россий кӱкшытан «Культурная суббота» тӱвыра шуматкече акций эртаралтеш. Марий тӱвыра рӱдер уло кумылын шке почеламут шагатше дене тиде акцийыш куснен. Мемнан дене пырля калык поэт Геннадий Ояр, марий калыкын артистше Маргарита Медикова, поэтесса Вера Горохова, тыгак «Кугарня» газетын пашаеҥже, журналистше, мемнан поро йолташна Валентина Семенова ушнен. Таче те икмыняр почеламут-влакым тӱрлӧ йылме дене колыштыда, очыни, тыланда келша, аклыза. Икымше почеламут. Валентин Кулов. Мыйын лу илышем лиеш гын. Мыйын лу илышем лиеш гын, пӧлеклем улыжге тылат. Йӧршын ом сыре, ом шыдешке, налат иктыжым веле гынат. Мыйын лу пиалем лиеш гын, пӧлеклем улыжге тылат. Йӧршын ом сыре, ом шыдешке, налат иктыжым веле гынат. Мыйын лу шӱм-чонем лиеш гын, пӧлеклем улыжге тылат. Йӧршын ом сыре, ом шыдешке, налат иктыжым веле гынат. Мыйын шӱдӧ корнем лиеш гын, чылажат тый декет намия. Йӧршын ом сыре, ом шыдешке, ик корнеш садиктак вашлиям. Но лач икте веле, илышем, пиалем, шӱмем, тудымат шӱкалат, лиеш неле. Итак кодо налде, шӱмбелем. Ынде финла. Jos minulla olisi 10 elämää. Jos minulla olisi 10 elämää, lahjoittaisin ne sinulle kaikki. En pettyisi enkä suuttuisi, jos niistä vain yhden ottaisikin. Jos minulla olisi 10 onnea, lahjoittaisin ne sinulle kaikki. En pettyisi enkä suuttuisi, jos niistä vain yhden ottaisikin. Jos minulla olisi 10 sydäntä, lahjoittaisin ne sinulle kaikki. En pettyisi enkä suuttuisi, jos niistä vain yhden ottaisitkin. Jos minulla olisi 100 tietä, ne kaikki viesivät luoksesi. En pettyisi enkä suuttuisi, jos tapaisin sinut vain yhdellä tiellä. Sinä yksin vain olet ainoani, elämäni, onneni, sydämeni. Jos torjut minut, menetin tuskan. Ota lahjan vastaan, rakkaani. Мый улам Вера Гордеева, таче тыланда Анна Ахматован «Я научилась просто мудро жить» почеламутшым марлаҥден лудам. Тунемым мунлын да простан илаш, каваш ончаш да юмылан кумалын ала-кушкен кастене пернылаш, ок кӱл азапым нойыкташак манын. Кунам шурга лопшудо тайылеш, чевер пызлат орлаҥгыжым савалын, куанлын шочыктем почеламутем, сай илыш шумлык кӱчыкым сӧралын. Мый пӧртылам, копам пален нула оварге пырыс, шыманрак мырлалын. А чевер тул кугун волгалт йӱла башнеш ер кӱдысӧ чодыра заводын. Коклан гына ласкалыкым шӱта йӱк аистын, пӧртвуйыш кӱзен шичшын. Омсаште годым пералтет гынат, тыге чучеш, ом шукто тидым шижын. Вес почеламутшо Евгений Евтушенкон «Дай Бог» маналтеш. Пу юмо. Пу юмо сокырлан шинчам, вийна тек пӱгыр еҥын тупшо. Юмем пелен пыртлан шинчам, ок кӱл чылт пудаленжак пуштмо. Серлаге власть деч кораҥаш шоя герой ынем лий йӧршын, да шолыштде гыч пояҥаш тыгайже тымландеш лиеш гын. Пӱралт лияш кӱртнян пурса, шинчаш логарыш улшо шайкын. Варнаш ит пӱрӧ шем косаш, Паярыш, кӱчызӧ кашакыш. Ит пӱрӧ чотак эмганаш Кучедалмаш вияҥме годым. Пӱралт миен толаш эллаш Суртемым мондыде тыгодым. Пӱралтше тыйын шке элет Шеҥгеч ынже чумал кем дене. Тек йӧрата шке пелашет, Коштат кеч рожын тувыр дене. Шояче йылмым тек нелеш, Йоча йӱк ден ойла гын юмо. Тек кажне юмыжым ужеш, Кеч лийже ӱдыръеҥ сынан мо. Шанчашым кӱ олмеш поген Сугыргена ме, пуйто неле. Йомдарымаш ӱшан йотке Чонеш ит йом лач юмо веле. Пу, юмо, мыланна чыла Да чылалан, кеч ӱдыр, эрге. Пу лачак тудыжым гына, Мо верч эрла она чеверге. Александр Сергеевич Пушкин. Цветок засохший, безуханный, забытый в книге вижу я. И вот уже мечтою странной душа наполнилась моя. Где цвел, когда, какой весною? И долго ль цвел, и сорван кем? Чужой, знакомой ли рукою? И положен сюда. Зачем? На память нежного ль свидания? Или разлуки роковой? Или одинокого гуляния В тиши полей, в тени лесной? И жив ли тот, и та, жива ли? И где их нынче уголок? Или они уже увяли, как сей неведомый цветок? Валентина Изелянова. Тетла огына лий пошкудо, Чевер окнан изи пӧртет Мылам огеш волгалте тулжо. Тый ынде мӱндырнӧ илет. Эше солалтдыме олык, Эше тӱҥалдыме пасу, Кунар кужу-кужу касалык, Кузе вара мый шкет ом шу? Кушеч налам мый ынде алым? Кушан шке шӱлыкем кодем? Лӱмет дене капкам лектам да Куш кайымемымат мондем. Чашкер чӱчка, огеш лыплане. Ах, мардежат кӱсле кыла. Сар шӱшпыкем, кеч тый каласе, Мый тул тошкалтше гай улам. Эше солалтдыме олык, Эше тӱҥалдыме пасу. Кунар кужу-кужу касалык. Кузе вара мый шкет ом шу? Зоя Дудина. Чонем пудештыл йӱлымеке, Ом пале, кушто ал ден гӱл. Шижам эсогыл юмылтмеке, Тӱняште нигӧлан ом кӱл. Мый шкетын, шкетын, шкетын кодын Эше илем, эше тӧчем. Ош корныштем кия шем водо, Туддечын чаманаш ячем. Уке, тыге нимат шот огыл. Вуча гын садеран урем, Сар шӱшпык шичме укшым тодыл. Кукун шкет мурыжым мурем. Ян Каплинский. Поэт Альберт Васильев кусарен. Лийнем мый яндар юж, лийнем мардеж мый, Нӧлталаш кавашке. Чоҥештышыл кол-влакым да мӧҥгеш шуаш. Лийнем мый вӱд, лийнем мый тымык ер. Вӱд порсын ден пырля шынден пыжашышке рӱпшашлан изи кайыкым. Лийнем мый чодыра, лийнем пу пӧрт вучаш, лӱшкаш, кушкаш да икана поген налаш олан дечын кугорныжым, шем мландыжым пытартыш лаштык марте. Тау. Ян Каплинский. Valgus Esagi Vanags, valgus on ikka uus, valgus on see, mis paistab kaugel tunneli suus, valgus on jäne uus rohus, valgus on küna käes, valgus on see, mis paistab siis, kui ta aeg on käes. Valgus on vahel ainult tulike valge täpp, valgus on valguse poole terade näitav näpp. Василий Регеш Горохов. Поэзий пасу, туштат шурным куштат, эрласе нерген шонат, вургыжын илат. Тек тачысе дечын сай тудо лиеш, тек шӱдырла тудо волгалтын кодеш. Поэзий пасу, туштат шурным куштат, туштат чолга уш-влак йӱд-кече тыршат. У тукымлан порылык тек пуалтеш, тек ончыкшат илыш куанле лиеш. Поэзий пасу, туштат шурным куштат, шем мландыже калыкын илыш ойлат, а пырчыже тутло таза шонымаш, а илыше вӱдшӧ чон муро памаш. Поэзий пасу, туштат шурным куштат, куралын ӱдем, погем пырчым мыят, тек тӱвыргӧ лийже киндемже шонем, мый тушто ом шотло виемым, жапем. Тыршем куралаш келгынракын мландем, мый тудым куан ойго ден ӱяҥдем, тек пырче у пырчылан лийже куат. Поэзий пасу, туштат шурным куштат. Шыже велышке тайныш игече, рӱзалта кидкопажым лышташ. Мо умбалныла чучын теҥгече, таче шкак тӱкалта илышнаш. Чыла шерге, велалтме да кӱмӧ, ош тӱняште пырля улмына. Да тыгодым иктаж-кӧлан кӱлмӧ шӱмым вӱчкышӧ сай шижмашна. Шкет лияш йӧратем тыгай кечын, кунам тымык, ояр йырым-ваш, кунам рвезе мардеж мӱндыр вечын куржын толын пижеш йырымлаш. Ала-кӧ деч конда дыр саламым, чарналтен пылышемак воктен, лӱмжымат пеш ойла кумылаҥын, мыйже веле ом керт умылен. Монденам, очыни, кызыт тудым, курым мучко огеш лий шарнаш. Кече-влак ӱчашен ынде куржыт, мыланемже пеленышт шуаш. Утыжден кеч нигушко ом вашке, почешат кодаш кумыл ок йод. Но эшеже нигӧн шудымашке мый садикте шуде гыч ом код. Тек тайна шыже велыш игече, тек рӱза кидкопажым лышташ. Мо эртен, тудо лийын теҥгече, мо лиеш, у сай кечын лийшаш. Перевод на русский язык Геннадия Смирнова. Ближе к осени дни потянулись, с ветки машет багряный листок, позабытые мысли вернулись. Все в природе имеет свой срок. Все мне дорого, цвет и оттенки, наши чувства, что также нежны, взгляд забытый давнишней девчонки и надежда кому-то нужны. Я люблю в эту тихую пору быть один, когда светел простор. Ветерок бесшабашный с задором начинает опять разговор. Он принес мне привет от кого-то, что-то шепчет в тиши не унять. Даже имя сказал он с охотой, но его не смогу я понять. Это имя забылось сегодня. Дни мелькают на перегонки, не поспеть мне из воли Господней, хоть в припрыжку за ними беги. Вроде некуда уж торопиться, но и с дремою я не в ладу. До вершины, которая мнится только мне, непременно дойду. И пусть к осени дни потянулись, пусть мне машет ладошкой листок. Что прошло, с тем уже разминулись. Что придет, не упустит свой срок.